Ok, peb tuaj txog ntua na, tsuas ub rau roob txoj qau. Pawg lug na. Txog ntua lub dawm tej laus ib txwm hais los yog dab neeg ua ntu zus los na. Loj me tso lawm nyuaj tag. No na, lub dawm. Peb kuj tuaj ob peb leeg thiab yom, tuaj txog lub dawm no, lub no lub dawm tej laus ib txwm hais na, roob txoj qau na. Peb txog no lawm, hnub no yog tuaj thov koob thov hmoov ntawm no na. Peb, kuv piav zaj dab neeg rau peb mloog na. Qhov yog los peb yuav, qhov tsis yog los peb tso pov tseg. Piav zaj dab neeg hais tias thaum lub npe qhov no mas yog lawv peb ua Lim Nas no mas lub npe mas yog Nas Taj. Peb tsob Hmoob peb tus nom Hmoob thaum nkauj ntsuab rau na, peb tus nom Hmoob thaum nkauj tus ntxhais, tus ntxhais niam loj tus na, nkauj ntsuab rau na tus ntxhais ua Nas Paj. Thaum ces Fab Kis xyoo 1964 yom, Fab Kis tuaj raws raws tua ces raug niam loj tuag. Ces tshuav tus ntxhais nrog uas nkauj ntsuab rau na thiab niam yau. Ces lawv nyob rau cov qhov tsua nram pas tas peb hais peb saib puav no yom. Ces Fab Kis tuaj raws tua tuag, tua raug mob sab tes no. Ces sib pus los txog qhov no ces yuav tuag. Ces hais lo lus uas tuaj siab ntxhab hais tias lo lus txaj muag na yom. Los txog qhov no ces txiv los yog nom, yog pej xeem no ces txiv tsis pub yuav lawm, txiv yuav kom yuav tub nom thiab, txiv ua nom thiab yom. Tab sis mas luag yog neeg uas nws muaj nws ib haiv neeg, ces txiv tsis pub yuav, txiv yuav kom yuav tub nom thiab. Los txog qhov no ces yuav tuag ces tuav txiv tes tias txiv na, qaub na no na yom. Txiv na, qaub na ces niam yau thiaj tias koj txiv, tim koj es tus ntxhais no thiaj tsis tau txiv yuav, muab koj tus qau rau tuav nws tuag. Ces thiaj muab leej txiv tus qau tuav rau tuag ces ib sim neej tsis tau pom khoom txiv neej, ces thiaj txua qau pawg xaj. Zaj dab neeg zoo ntawd, es koj vauv paub zoo ntawd na. Muaj ntawd na, toob no. Ces txiv txiv txwv ces tsis pub yuav tub pej xeem, yuav tub nom xwb no ces tsis tau txiv yuav. Tuag ces, yuav tuag ces thiaj li txiv na, qaub na, txiv na, qaub na no ces thiaj niam yau tias koj txiv, yog tus ntxhais mus ntawd ces muab koj tus qau tuav rau tuag no ces thiaj tuav leej txiv tus qau tuag ces thiaj txua qau pawg xaj. Hais tias ib sim neej tsis tau pom khoom txiv neej no na. Tuag qhov no, tuag qhov no, tuag qhov no ces thiaj txua qau pawg xaj rau qhov no. Zaj dab neeg mas zoo. Siab lawm. Hnub no peb tuaj txog ntawm roob Txoj Qau no yom, peb yuav tuaj qhov kub qhov hoo ntawm tus niam tais no na. Tej hnub no thawj zaug peb hnub peb tuaj txog no na. Ib co los nej saib qhov no, nws yeej muaj ntau leej ntau tus tuaj phaj no thiab, yeej tau tuaj thov kub ntos hmoov qhov no thiab yom. Hnub no peb tuaj txog qhov no los peb yuav tuaj thov kub ntos hmoov ntawm no thiab na. Ces los pab siab saib mus ntxiv yom. Yog leej twg tuaj los tuaj tau thiab, qhov no yog ib qho chaw, qhov chaw paj xaj cia tias los yog kub txheej kub teg cov laus ib txwm hws ua ntu zus los na.